Baba, welcome o. Thank you, fine girl. We hear say you no well, say na treatment you come here come collect. Na true you talk. Hospital no dey your country? Shut up there. You dey craze? I dey ask you question. You dey craze? Baba, abeg o, no vex. Na simple question I dey ask o. You don ever go Naija hospital before? No, sir. No wonder you dey miss am anyhow. God no go allow you suffer that kind thing, my sister. Amen. Hospital wey light no dey, water no dey, drugs sef e no dey. That one na hospital? But sir, Naija talk say this ear problem wey you get, say na im make you no dey hear word, say you too stubborn. Their baba. Abeg, small small o, na live TV we dey o. Oh, na live TV we dey? I don forget. But oga, this na your people wey vote for you o. So, to make I come kill myself? I no go rest? Ah, make dem get away there. Our time don finish. Thanks for coming. See as you fine like Seyi Shay. Oh, really? Ah, who dash you?